Siseh, nihin tiang lam kan hruaitu, a kan umpi i a kan vengtu kan Pathian min thangṭha ko seh. Si November thla zarh donghnak tiang a kan hruai. Tu thla in cun thla khat te lawng kum a dihnak ai duh cang. Kum khat chung a kan vengtu le a kan cawmtu hi kan Pathian si. El Shaddai Pathian a ṭhawngmi liannganmi lawng si loin cawmtu a sinak kha a langhter caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Si blessed Thanksgiving tiah nan dihlak Bawipa sinah thlaza kan campiak hna i thluachuah kan halpiak hna i Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Si Thanksgiving Sunday ti ngaingai hi cun a um thiam lo. A ruang cu last Thursday of November ah khan Thanksgiving hi US ram nih tuah a si i US nun hi cawn lengmang a si ve ko. Mi tampi ram tampi nih hin Father's Day ti si ah Mother's Day ti si ah US nih a khiahmi hi tam deuh nih an cawn. Amah bel Europe ram nih cun Father's Day hna khi March ah an tuah ai dang ve. Khana pawl kha um ve. Thanksgiving Laimi nih kan tuah tik zong ah Kawlram ah November thla hi si ko. November thla ah hin kan tuah amah bel kan nih Lai lei ahcun Sunday bak bak kha khiah si. Sunday bak ah Thanksgiving Sunday tiah tuah si. America ram tu ahcun Thursday last Thursday of November tu hi khiah kha a rak si. Cu Thanksgiving zong phan kho ding in nundamnak a kan pek caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Siseh, dawtmi hna, Bawipa a ṭhatnak hi kan ruat a si ahcun a sinah hin lawmh bia chim ding hi a cat in cat lo. Seh kan pakhat te hmanh kanmah tein kan nun khawh lo lio caan ah hin anih nih cun a kan ven peng, a kan zohkhenh, a kan umpi peng caah cuticun a sinah hin lawmh bia chim hi kan rian ngan bik si ko seh. Siseh, cacang Salm 138 a hme pakhat in pathum tiang kha kan dihlak kan rel ṭi te hna lai. Computer lei in an vun kah lai siseh, kan dihlak kan dir hna lai. Laica aa harhmi kha Mirang ca in rel khawh si lai. Cun Laica in rel khomi nih Laica in kan rel ti hna lai. Salm 138 cang khat in cang thum tiang rel ti hna usih. Khat nih thum. Bawipa, nangmah cu ka lungthin dihlak in kan lawmh. Nangmah cu Pathian hna hmaiah kan thangṭhat. Na biakinn thiang hmaiah ka kun i na min kha ka thangṭhat. Zeicahtiah na dawtnak cu a fek i zumhawktlak na si. Nangmah le na nawlbia cu a sang bik nan si kha na langhter. Kan auh tikah na ka leh, na ṭhawnnak in na ka ṭhawnter. Thla kan cam lai. Bawipa, hi caan kan can khawhmi hi na zaangfahnak le na velngeihnak thawngin a si. A fekmi na dawtnak in na kan tuam peng caah na min thangṭha ko seh. Tukum Thanksgiving zong phan kho ding in nundamnak na kan pek caah na min sunglawi seh. Nihin na ke hram kan kunnak hi caan na kan campi cang i hlai na kan cawm. Bawipa, thlacamnak na kan cawm i atu cu Bawipa na bia na kan cawm cang lai caan min thangṭha seh. Chimtu le ngaitu karlak ah palai ṭhacem Thiang Thlarau nangmah rak si ṭhan ko. Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Si, Bawipa, nangmah cu ka lungthin dihlak in kan lawmh. Ka lungthin dihlak in kan lawmh. Ka lungthin dihlak in na sinah lawmhbia ka chim. Ka chim khawhmi cu hi te hi si ko Bawipa. Biafang ka thiam lo zongah, hui bantukin holh dawhdawh ka hman thiam lo zongah, ka thinlung dihlak tein hi te hi ka rak chim. Ti hi David siangpahrang pa nih hla a saknak si i a thlacamnak zong si fawn. Nihin ni ah kan nih thlacamnak zong si ve ko seh. Hallelujah. Biafang dawhdawh, biafang dawhdawh in thlacam hi khoikan dah ai hram ai thawk? Awkua pi na thlacam hi the middle age, the dark ages timi. The dark ages timi cu muihnak chan in khin a ra. Muihnak chan timi chung in AD kum 500 in ta thong nga ya hrawng ah khan kha hrawng tiang khan a rak ra. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a zohmi cu kan thinlung dihlak tein kan thiam pek thiam lo pek a sinah lawmhbia kan chimmi te hi Bawipa nih cun a duh ko. Hallelujah. Chim ding zat man in kan chim kho ton lo sihmanhsehlaw kan chim khawhmi ka hnih khat te kha rimhmui thuinak in a cohlangtu kan Pathian si caah min thangṭha ko seh. Cucaah lawmhbia hi chim lengmang ko hna usih. Bawipa sinah hin lawmhbia hi chim lengmang ko hna usih. Cucaah nihin Pathian bia kan i hrawm dingmi cu blessings through thanksgiving to God. Pathian sin lawmh bia chimnak in comi thluachuah. Pathian sin lawmh bia chimnak in comi thluachuah hi i hrawm ti tuah hna usih. Manipur Theological College Thabik Lian le Tial Sui Hlon Eng an rak kai hmasanak keimah kum sarih chung ka rak ṭuannak ah kan ka hawi kan ṭuan ti hawi Reverend Dr. Lethang Hau Kim nih Khampong i Mission Khampong i Mission Chapel ah zanlei atu bantukin Thanksgiving Sunday i thawngṭha a chim ah bia halnak a kan tuahmi cu hi te hi si. If God were to bless us according to our thanksgiving, what will we be? Could we really survive? Pathian nih hin a sin i lawmh bia kan chim zat te khan thluachuah kan pe sehlaw zeidah kan lawh hnga? Zei huah dah kan huah hnga? Kan nung kho taktak hnga maw? Ti bia kan hal. Cu biahalnak te cu nihin tiang ka thinlung ah a cam. Dawtmi, ruat cio hmanh usih law Pathian sinah lawmh bia kan chimmi cio ning te khin Pathian nih thluah rak kan pe thluachuah rak kan pe sehlaw kan nung kho taktak hnga maw? Minute pakhat hmanh in kan nung kho hnga maw? Suimilam pakhat hmanh in kan nung kho hnga maw? Cu pin ah kannih minung hi the fallen human beings tlak hlan ah khan cun ka thei ve lo. Tlak hlan ah hin Adam le Eve nih Pathian kha an rak hal ve hnga maw ka thei lo. Ka theihmi pakhat cu hi si. Pathian he lam an lengṭi i hawikomnak an ngei. Bia an i ruah ti cu ka theih. Sihmanhsehlaw Adam le Eve nih an tlak hlan, sualnak chung an tlak hlan ah khan halnak thlacamnak hi an tuah le tuah lo cu ka thei bak lo. A tla cangmi sual chung i a tla cangmi nangmah le keimah minung cu zei he dah kan khat? Halnak in kan khat. Kan khatmi thil tampi lakah hin hal lawng tein kan khat. A hman ko we. Jesuh zong nih hal a kan ot ko. Bible zong nih hal a kan ot ko. Nain nihin cu Thanksgiving a si caah hal leipang si loin lawmh bia chim a biapitnak leipang hi i ruat ti tuah hna usih. Thanksgiving kan ti i kan i lawm cio si lo mei? Thanksgiving week a phan cang lai. Thanksgiving Day ahcun thil pawl kha discount an tuah lai i sale an tuah lai i cu ahcun kan kal ve lai. Mirang zong nih an i cu, minak zong nih an i cu, Asian zong nih an i cu, minung paohpaoh nih a kalmi paoh nih i cu a si an ti. Dallas i kan unaunu pakhat nih cun 2018 ah khan Dansi kan tuah i khiu kha a sau tuk i Dallas nih cun le a lin fawn. Celh a si lo a ti. Thil man fawi tein cawk kha duh cio si. I khakha zong kha US nih Thanksgiving celebrate a tuah dan pakhat a si ko. America rampi nih Thanksgiving celebration a tuah dan pakhat cu discount tuah kha si. One way of American celebrating Thanksgiving is giving discount on all the products that are put for sale. Celebration tuahnak ah a hmanmi cu discount cu si. Kan i ngaih cio ko lai. Thaizing kip tu Wednesday in cun school off day vun si cang lai. Fale he, chungkhar he, hoi le kom he, khoika shopping mall ah kan kal lai, khoika store ah kan kal lai tiah planning a suai ciami zeimawzat zong kan um ko hnga. A phung si ko, kan suai ve ko lai. Kan suai rualrual ah khan Pathian sinah lawm bia chim hi philh hlah usih. Daithlang hlah usih. Siahcun Thanksgiving in USA. Origin and tradition of Thanksgiving in USA. Ramdang lei khi cu kan chim lai lo, kan umnak ram te kan chim lai. America rampi in atu tiang Thanksgiving a kal lengmang nak a tradition tuai tein ka chim lai. In November 1621, after the pilgrims harvest, that is corn harvest, Governor William Bradford organized a celebratory feast in Plymouth, Massachusetts. Massachusetts i Plymouth timi area ah khan hmun ah khan 1621 November thla ah Governor William Bradford nih fungvawi an rak bauh dih in Thanksgiving tiin celebration tuah ding ah puai tuah ding ah a rak timhtuah i thong a rak that. Cucu a voi khatnak Thanksgiving an rak ti. Cucu a chuahnak hrimhrim zong cu zei in dah a chuak ti si ahcun kha pilgrims kan timi England ram in Pathian kha zalong tein biak khawh ding ah hmunhma thar a rak kawlmi Pathian fale pawl hna an rak phan i native people Indians kan timi pawl hna nih khan thlaici thlak le lo thlawh kha an rak chimh hna. Cu in an voikhat lo an thlawhmi thlai an vun zun ah khan thlai an vun zun a dih ah khan Governor William Bradford nih cun puai tuah tuah usih, thlai thar puai tuah tuah usih tiah a rak ti hna. Lai holh in cun thlai thar puai tiah kan ti. E hi hi tuah usih tiah a rak ti hna i cun an vun tuah an vun tuah cu cu the first Thanksgiving celebration in USA tiah an rak ti. Kum hnih a rauh hnu ah khan zeidah a um ṭhan 1623 ah khan an tuah ṭhanmi cu a si. Mah ah khan mangṭam a rak tlung. An thlaizun hna kha a rak ṭha ti lo. Kha vialte a vun dih a vun dihnak ah khan zeidah an tuah? Puai rawl ei ṭinak men in si ti loin rawl ulhnak in Thanksgiving a voi hnihnak an rak tuah. America rampi ah Thanksgiving voi hnihnak an tuahmi cu rawl ulhnak in an vun tuah cang. Cucu 1623 ah vun si. Cun a vun kal ṭhan i 1789 ahcun George Washington nih the first Thanksgiving proclamation kha American cozah pi in thatnak a vun tuah. Cucu America ram mi vialte na kha auh hna i Bawipa sinah i lawmh tuah hna usih. America rampi nih a tawnmi civil war vialte a dih a donghnak a dih donghtertu cu pin ah independence a kan petu Pathian sinah hin lunglawmhnak langhter usih tiah a rak ti hna. Cun 1827 ah nu catial a thiam taktakmi magazine editor zong a si. A min ah Sarah Josepha Hale timi nih hin Nursery Rhyme timi ngakchia pawl nih hla in an sakmi Mary had a little lamb ti kha a rak phuah. A rak phuah i cucu zeicah dah a rak hman ti si ahcun Thanksgiving hi America rampi ah national holiday si ding ah tiah camping tuahnak ah a rak hman i ca a rak tial che tiah senators, governors, president hna sinah ca a rak tial i 30 kum ruk chung a rak rau. Hi nu nih a rak cawlcangpi mi 30 kum ruk chung a rak cawlcangpi i anih hi nickname in an rak auhnak cu Mother of Thanksgiving ti zong an rak ti. Sarah Josepha Hale cu Mother of Thanksgiving ti zong in an rak au. Khati khan a rak cawlcang in a donghnak ah Abraham Lincoln nih a catialmi le nawlnak a tuahmi vialte kha a vun cohlan 1863 a vun cohlan i khakha civil a chuak saling nanawhnak bawinak khuaruahhar in America nih an ton liopi kha si. Cu ahcun kan ram hi tluk lawmmam in raldohnak nih a thleh bauh cangmi America rampi ah Bawipa zohkhenhnak zangfahnak umnak caah Bawipa sinah hin lawmh bia chim tawn hna usih tiah a rak ti i cuticun Sarah Josepha Hale i nawlnak ca a rak ṭialmi vialte kha Abraham Lincoln nih cun a rak cohlan. Hi Abraham Lincoln nih November thla November thla chung i nili ni a donghnak the last or the final Thursday of November kha Abraham Lincoln nih cun America rampi ah National Thanksgiving Day ti a rak thanh. Cuticun an kalpi thluahmah 1939 Second World War ai thawk kum tiang kha an rak kalpi nain 32nd the 32nd President of America America ram ah President 32nak a si mi pa amin Franklin D. Roosevelt a vun kai ah khan khakha nikhat in khin si loin zarhkhat chungpi in kalpi kha vun duh cang. Zarhkhat chungpi in kalpi a duh a ruang cu sale timi retail sale thil zuar khawhnak ding caah khan zarhkhat pi hi si seh ti khin anih nih a rak kalpi. Sinain mi tampi nih an rak duh lo i a donghnak ah 1941 ah khan hi President Franklin D. Roosevelt nih cun the fourth Thursday or the last Thursday of November hi American caah National Thanksgiving Day siseh, holiday siseh tiah sign a rak tuah. Bill timi cu law phunkhat in a rak chuah. Cuticun nihin ni tiang America ram ah hin Thanksgiving timi hi the last Thursday of November ah tuah lengmang hi si. Nihin kan nih tu cu Sunday ah hin kan thawk cang. A ngaingai kan ti si ahcun Thanksgiving cu nifatin te zumtu nun ah a um lengmang dingmi kha si ko. Hallelujah. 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 Si national level pi in cun the final Thursday of the last Thursday of November ahcun kan i hrawm ko lai. Amah bel zumtu nun ahcun nifatin hi Thanksgiving si ko seh. Nifatin hi Thanksgiving si ko seh. Si Tawite in Thanksgiving celebration then hlan lio cu lio i Thanksgiving celebration an rak tuahmi tete cu very traditional si. Thanksgiving an tuah tik poah ah hin rawl i hrawmṭinak an tuah. Lo in an zunmi thlai le steel pawl hna kha an thah i cucun an chum i innpa chaktlang asilole a khua in a community in ticun rawl ei ṭinak kha an rak tuah hna. Pakhat le pakhat rawl an rak i hrawng. A leng a leng bak ah open space ah a leng ah khan rawl an rak ei ṭi hna. Cuticun Thanksgiving celebration kha an rak hman. Cun nihin ni ahcun innchung deuh ah tam deuh nih cun an hman cang. Hoi le kom an sawm hna. Hi cu now a vun si si Thanksgiving celebration now. Nihin ni ahcun khati te khan lunglawm te nuam tein Thanksgiving an hmang ṭi. Cucaah Mirang pawl caah cun Mirang pawl caah cun family gathering si two occasions a um. Pakhat cu atu Thanksgiving hi si. A bikin an family in ka dangdang ah state dang ah ram dang ah rianṭuanmi pawl kha Thanksgiving caan ahcun an rak tlung lai i hmunkhat te ah rawl an dum ṭi lai. Rawl an ei ṭi lai. So it is also a family gathering event. Thanksgiving for America is also a family gathering. And another family gathering for the Westerners is Christmas. Kannih caah cun Christmas kha a phup in a community bak in hmunkhat te ah church pakhat ningpi in hmunkhat te ah kan tuah. Annih Mirang pawl cu family gathering event a si ṭhan. I family gathering event hi a tlangpi ah pahnih an ngei ti ding a si kha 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 family sorry Thanksgiving timi America ram i Thanksgiving a rak i dawhnak a rak i thawknak si seh law kha kha tampi mino pawl cu tampi Google zong ah nan kawl khawh nu le pa zeimawzat ca a rel khomi zong tampi nan kawl kho i detail deuh in ka vun lawmhmi tete tampi um khalei kha focus a si lo a si lo caah ka vun lonh thluahmah ko hna e mino pawl nih tam deuh research tuah u law tam deuh in khakha rak kan chim te u law si Thanksgiving cu family gathering event sharing together sharing the meal together ti kha si cucun Bawipa nih thlua a chuahmi hna cungah Bawipa sinah lawmbia an chim Thanksgiving in the Bible. Palinak ahcun Thanksgiving in the Bible. Bible chungah Thanksgiving kan hmuhmi. Bible chungah hin Thanksgiving kan hmu ve maw? A Thanksgiving ti taktak in atu America ram i tuah bantuk hin cun a um lo. Amah bel Bible chung kan hmuhmi cu feast kan timi puai. The Israelite feasts are all commanded by God except one or two. Hanukkah le Purim puai ti dah lo cu Pathian bak nih nan tuah lai tiah nawl a pekmi hna pawl an si. Cu hna lakah tlawmte ka vun langhter lai. Thanksgiving is a central part of Old Testament. Thanksgiving kan timi hi Biakam Hlun ah um lo um, um lo awk a ṭha lomi thil pakhat a si. Biakam Hlun i amru pakhat a si ve. Thanksgiving lawmhbia chim timi hi lawmhbia chimnak le lawmhbia chim i thawinak tuah lawmh thawinak cun thlacamnak. and is expressed through festivals, sacrifices, and prayers. Cu Thanksgiving cu Biakam Hlun ah Pathian mi pawl hna nih zeitindah an langhter? Puai tuahnak in an langhter. Cucaah the Jewish festivals are all commanded by God to celebrate the deliverance, the guidance, and the goodness and the blessings of God in the life of the people of Israel. Cu cu ai dannak si. Miphun dang vialte puai cu kan zoh si ahcun anmah lei in ai thawk. Minung lei in a chuakmi puai an si. Sihmanhsehlaw Bible chung Biakam Hlun chung i Thanksgiving timi a langhtertu puai hna pawl hi Pathian nih nawl pekmi lawng te an si. Ai dang. A cio ai lo lo. Kha Leviticus a ngan pakhat a hme 11 in 34 ah kan hmuhmi cu peace offering or fellowship offering. Offering a phunphun, thawinak a phunphun kha Leviticus cauk chungah in kan hmuh i cu ahcun hi peace offering silole fellowship offering timi hi kan hmuh. Hi fellowship offering timi ko hi Thanksgiving ha aa naih cemmi si. Thanksgiving ha aa naih cemmi si. Three reasons as to why fellowship offering was offered. A ruang pathum. Number one, as a thank offering, lawmh bia chimnak ah lawmh thawinak caah hi peace offering or fellowship offering hi Israel miphun pawl nih an rak pekchanhmi si. Lawmh thawinak ah or when making a vow, biakamnak tuah tikah, biakamnak tuah tik Bawipa, cucu na ka tuah piak ahcun cucu ka tuah lai, cuticun ka tuah lai, cucu cu kan pek lai ti biakamnak ah khan biakamnak an rak tuah tikah fellowship offering hi an rak tuah tawn, or as a free will offering, mah lungtho tein Pathian sinah thawinak pekchannak ah cuticun an rak pek. Hi hi ah hin pathum kan hmuh khawhmi um ṭhan. Fellowship offering kan timi ah hin cu fellowship offering i an thahmi sa kha number one ah Pathian pekchanhmi portion um. Pathian vo, tlangbawi vo, cun offering a tuahtu pawl hna zong nih an ei dingmi kha um. Cucaah hi fellowship offering hi a feast of thanksgiving ti zong an ti. A feast of thanksgiving. Cucu lawmhthawinak puai, rawl dum ṭinak puai ti zong in auh a rak si. Kha, the feast of Israel are celebration of several festivals of thanksgiving. Israel puai tam deuh hi cu e lawmhthawinak puai tuahnak an si. Tahchunhnak ah Passover and the Feast of Unleavened Bread Lantak puai kan ti kan nih kan tuah lo. Lantak puai timi. Lantak puai cu zeicah dah an tuah? To thank God for deliverance from slavery. From which slavery? The Egyptian slavery. Egypt saltannak in a chanchuah hna. Hngalh camcinnak ah Bawipa nih nan tuah lai a ti hna i an tuah fatin te Egypt sal an rak tannak kha an hngalh i harnak vialte chungin Bawipa nih a luatter hna nak kha an hngalh ṭhan i Bawipa sinah lawmh bia an chim. Cucu zeitik ah an tuah tawn? In the beginning of the barley harvest in early spring, February thladong silole March thlaram thok hrawng ah. The Feast of Weeks, pahnihnak cu the Feast of Weeks. To thank God for the beginning of the wheat harvest. Jung kan timi jung cu Lai holh in ka thei ve lo. Kawl holh kan hman i Mirang nih cun wheat ti si kaw. Kha jung an zun hram an duk ah khan Pathian sinah lawmh bia an rak chimnak si. Bawipa kan kan thlai zun hna hi nangmah nih na zoh hna. Atu cu zun an za cang. Zun hram kan dop cang tinak ah khan lawmh bia an rak chimnak ah hihi an rak tuahmi si. Cucu in early summer, the Feast of Tabernacles. Cucu to thank God for the end of the harvest season. Thlai zun thlai cu an zun an zun an zun a dih cang. Bawipa a hram thok ah lawmh bia ni sinah thlai kan zun cang lai tiah lawmh bia kan chim bantukin atu cu kan dih cang. Cucaah ni sinah lawmh bia kan chim tiah puai an tuah ṭhan. Kha vialte ka Bawipa nih nan tuah lai tiah a rak timi pawl hna an si. Cucu zeitik caan ah the fall season atu bantuk hi si. Kannih zong nih facang hna kan dah ve Laimi nih cun facang kan ah i a vun dih November thla ah hin thlaithar pawi tiah kan timi kha si. he khan aa lo ko kha ka kha vun si. The emphasis on Thanksgiving is a reminder to be grateful for God's blessings. Kha zei ruangah lawm bia chim cu cu tluk lawmmam cun papek cu si. Biakam hlun ah zei ruangah lawmh bia chim cu cu tluk lawmmam cun papek cu a si. Biapi taktak cun a chim ti ahcun Pathian thluachuahnak, Pathian nih thlua a kan chuahmi ah Pathian sinah lawmh bia chim kha a si. Ka lawm tinak i reminder caah khan a si e ti si. Kha dawtmi kan theih dingmi pakhat cu Mizo ṭheuṭheu hi Mizo hla an phuahmi hi an pep deuh ko. An biafang zong a kheng deuh fawn. Thluachuah petu Bawipa, na thluachuahnak ah hin ka lung ka but lo i kai lawm lo. Thluachuah petu nangmah tu kan lawm an ti. Hallelujah. Kannih zong Thanksgiving kan tuah tikah siseh nifatin te lawm bia kan chim tikah thluachuah a kan pekmi ah khan lungthin bunh le zumhnak bunh si loin thluachuah petu sin tu kan si ko seh. Thluachuah petu tu kha lawmh ko hna usih. Hallelujah. A thluachuah ah khan i lawmhpi si loin oh thluachuah petu Bawipa kai lawm. Cu tiin kan lungthin le kan ruahnak le kan zumhnak kha thluachuah petu pa sinah kan bunh a si ahcun zeitik can poah ah kan lawmh bia kan chim kho ko lai. Hallelujah. Cu bakte cu Paul nih a rak chimmi kuatkhat Thessalon a ngan panga a mel a zung a mel a zungzal in i lawm u. A zungzal in i lawm u. A mel riat ah zeitik cam paoh ah Pathian sinah lawm bia chim u. Cucu Khrih chungah nan nunnak ah Pathian nih an duhpiakmi hna cu si. Cu te cu kan tuah khawhnak ahcun a thluachuah ah khan i hngat si loin thluachuah petu ah kan i hngat ah khan cun cucu kan tuah kho ko lai. Siseh, blessings through giving thanks to God. Pathian sin lawmh bia kan chimnak in kan comi thluachuah lei kal tuah hna usih. Kan Pathian ṭhat ning hi lawmh bia kan vun chim ah kan thluachuah pek ṭhan a kan timh cu. Lawmh bia kan vun chim ah thluachuah pek dingah ready tein um. Zeitik ah dah lawmh bia hi nan chim lai i thluachuah ka pek ṭhan hna lai, thluachuah ka chamh hna lai ti kha dakaw a kan hngak lengmang cu. An chim ṭheu. Kan Pathian nih hin a mi fa hna hi thluachuah pek a duh ah a kut phar hi a thak ti si. A kut phar hi a thak. Amah bel a mi a fale pawl nih hin lawm bia kan chim lo tuk caah hin thluachuah pek ding kha a um tawn lo ve. Thluachuah pek ding kha a um tawn lo ve. Pathian sin lawmh bia chimnak in kan hmuhmi thluachuahnak hna a tanglei bantukin zoh tawn hna usih. Dawtmi, Pathian sinah lawmh bia na rak chim ah khan ka chim sawsawh ti kha rak ruat lai ci. Pathian nih a van record chungah an, an, an chinchiah piak. God keeps your thanksgiving in his heavenly record. In his heavenly record. A van record chung bak ah an tial piak ko. A van record chungah an tial piak. Cun a za a ti tikah a kut in a samhmi thluachuahnak kha a kut in a summi thluachuahnak kha a samh i an bungh hnawh. Cucu kan Pathian i sinah a sunglawi tuk lo mei? Pakhatnak ah life or new life. Pathian sin lawmh bia chimnak in kan hmuhmi thluachuah pakhat cu nunnak hi si. Life. Or we say new life. Nunnak thar kan hmu. Nunnak thar kan hmu. Johan a ngan 11 ah kan theih lengmang. Aho kong dah kan hmu? Lazarus. A u le pahnih Mary le Martha an lungre thei, an ṭap an hram. A thi. Thlan ah an voi. Nili a it cang. Thlan chung ah nili a it cang. Mary le Martha nih cun an naupa cu santlai lo an ti cang. Mithi paohpaoh cu santlaihnak ngeih si ti lo. An duh ti lo. A khuami zong nih an herh ti lo. Thlan ah an kalpi. An voi cang. Jesuh a phan. Khawika dah nan chia? Khawika dah nan vui? Thlan hmun ah ka hruai u a ti. Dawtmi, nihin ni ah hin mu, minung a tlu cangmi minung nangmah le keimah, sual chungah a tla cangmi minung nangmah le keimah, santlaihnak a ngei lo timi kan si ko. Community caah, chungkhar caah, mah le mah pumpak ca hmanh ah Pathian ca cu um rih ko seh. Santlaihnak a ngei lomi kan si kho men. Santlaihnak a ngei ti lo e timi kan si kho men. Sihmanhsehlaw santlaih lo in kan umnak hmun bak ah A kan rat hnawhtu le a kan fuhtu cu kan Pathian si. Hallelujah. Nihin ah Bawipa nih an fuh. Nihin ah Bawipa nih an fuh. Nihin ah Bawipa nih an fuh. Na ṭhutnak te an rat hnawh. Na dirnak ah an rat hnawh. Na ihnak ah an rat hnawh. Cu fuhtu cu Bawipa si. Hallelujah. Cu an fuhmi cu dantat awk ah si hrimhrim lo. Hallelujah. Dantat awk ah si lo. Tuk ding ah si lo. Velh ding ah si lo. Na ca i thil ṭha tuah piak ding ah si. Hallelujah. Kan santlaih lonak hmun kan ṭhut ko lio ah a kan fuhtu Bawipa Jesuh si. A sunglawi tuk lo mei? Cu Bawipa Jesuh nih cun Lazarus an vuinak thlam hmun ah a kal ve. A kal Martha cu a vun thawh i Martha, thlan khar lungpher i thawn tuah. Bawipa a ngah lo, a ngah lo. Zoh hmanh. Jesuh nih thawn a ti ko nain Martha nih zei ti ka duh ti lo. Ka naupa hi ka duh ti lo ti si. A ngah lo zeicah? A thut saling bak si lai. A rimchiat saling bak si lai. Now my brother has been in the tomb for 4 days. He is getting decomposed, and the best odor is emanating from his body. And therefore, we should not open, roll away the stone, because the bad odor will come out. We will not be able to bear it. We will not be able to stand against it. Martha said, Martha said, Martha could no longer accept his brother who is in the tomb for 4 days. Martha nih cun a naupa Lazarus kha thlan chungah nili um cangmi kha a cohlang kho ti lo. A cohlang kho ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih zei a ti? Martha, na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmu lai kan ti si lo maw? Hallelujah. Martha, have I not told you? If you believe, you will see the glory of God. Hallelujah. Minung nih tuah khawh lomi, Pathian nih tuah dingmi, Pathian sunparnak na hmu lai kan ti si lo maw? Thawn kan ti ahcun thawn ko. Hallelujah. Bawipa nih tho an ti ahcun tho ko. Bawipa nih kal an ti ahcun kal ko. Bawipa nih bok an ti ahcun bok ko. Bawipa nih ṭap an ti ahcun ṭap ko. Hallelujah. Hallelujah. Cun Bawipa nawl ngai tein thankhar lungpherh cu an vun thawn. Jesuh a tli lo. Kei sining law ka tli ko hnga. Mithi ruak a rim um cangmi ka put bal ka pu a ruak. A fawi lo dakaw. A lu lei in ka um duh lo. Minung kan zia hi mu. Ka pu bak. A ke lei lawng in ka um. A ke lei in ka put. Ruak kan hum ah a pawng ah ṭhut khawh si ti lo. Ai hlatnak ah ka ṭhu. Kha thlan ka lungpher an vun thon ah khan zei bantuk rimra dah a chuak hnga? Nan mitthlam ah cuanter ve tuah u dawtmi. Lazarus cu thlan chung ah um ko. A unu Mary le Martha kha zeitin an va um hnga? An va tli hnga maw? An hna hna an va i phih hnga maw? A dam tuk dam tuk. An hna hna an va i phih hnga maw? Kan Bawipa Jesuh cu zeitim hmanh um lo. Hallelujah. Lazarus a thut namnang nih kan Bawipa Jesuh a tlikter lo. Kan Bawipa Jesuh a dir ko. Hallelujah. Hallelujah. Kha on cang. Kan rimchiatnak hmun te ah a kan fuhtu, a kan rat hnawhtu kan Bawipa Jesuh si. Cucu nangmah lei keimah dawtu Bawipa si. Hallelujah. Nangmah lei keimah i kan biakmi kan Pathian cu si fawn. Kan khamhtu cu si. A dir. Kan topic lei ah kan lut cang lai. A dir. Bo ka pa, khuaruahhar thil tuah ko. Hi hi mi hna nih an hmuh nakhnga ding caah zangfah tein khuaruahhar thil tuah ko tiah Jesuh nih a pa sinah halnak thla a cam lo. Kei sining law ka cam bak lai. Bawipa damter ko, nunter ko, nunter ko. Na nunter lo ahcun si kho lo ka ti ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a tuahmi cu a dir ko. Rimra lak ahcun a dir ko. Van a cau i a pa sinah lawmhbia a chim deih ko. Hallelujah. Fapa Jesuh nih pa sinah lawmhbia a chim lengmang hi. Pa sinah lawmhbia a chim. Ka pa, ka bia na ka ngaihpiak lengmang cah kai lawm me. Hallelujah. Lawmhbia a chim. Jesuh nih pa sinah lawmhbia a chim. Jesus gave thanks to God the Father. He thanked God. He thanked God. He did not ask to perform miracles. Jesus did not ask God to do some kind of miracles, some kind of supernatural things right there. But he just thanked God. And what is the result? What is the blessing? Lawmhbia a chim i Jesuh nih Lazarus cu a auh cang. Lazarus ra chuak tuah. Mithi pa, Ni li chung thlan chung a um cangmi, a takpum a rop cuahmahmi, rimchia in a khatmi pa, a thi cangmi Lazarus cu nunnak a ngei ṭhan. Hallelujah. A thi cangmi takpum chungah nunnak a lut ko. Hallelujah. Hallelujah. Oh dawtmi, Pa Jesuh nih Pa sinah lawmbia a chim i Lazarus nih nunnak a co. Lazarus, Lazarus received life or new life, both physical life and spiritual life. Taksa nunnak zong a co i thlarau nunnak zong a co chih. Cucaah dawtmi, Pathian sin lawmbia kan chim tikah hin Pathian in dakaw nunnak a kan pek cu kan taksa nunnak a chamh thluahmah. Hallelujah. Kan thinlung nunnak a chamh thluahmah. Hallelujah. Cu pinah zungzal nunnak a co rih lomi, Thiang Thlarau a co rih lomi hna zong nih khan nunnak an co kho. Therefore, let us give thanks to God so that new lives will spring up. Nunnak thar an cawh thluahmah nak ding caah Pathian sinah lawmbia chim ko hna usih. Na u na nau, na rualchan cingla, na nu na pa, na nupi na va, Pathian dawtnak a hngal rih lomi an um maw? Bawipa hngalhter ko, Bawipa coter ko, tiang Bawipa na coter caah kai law. In advance, a hlan kan in lawmbia chim hman. Lawmbia chim. Jesuh zong nih a hlan kan in pa sinah lawmbia a chim ko kha. Lazarus na thawhter ca Bawipa kai lawm, nunnak na pek ca kai lawm ti loin a thi cuahmah mi Lazarus a zoh i a cheni cung khan lung a tom lungrethei in um lo, Bawipa ka pa kai lawm a ti top ko. Na nunnak na circumstances kha zoh loin Bawipa kai lawm ti ko. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa sinah lawmbia tampi chim piak hna. Bawipa nih nunnak a pek khawh ko hna. Cucaah dawtmi, Pathian sinah lawmbia chimnak in kan comi thluachuah pakhatnak nunnak kan co. Nunnak thar kan co. Chantlung tein nun na duh maw? Bawipa sinah lawmbia chim lengmang. Pahnihnak, the second blessing through thanksgiving is deliverance. Deliverance, luatnak, luat miauh chen. Hi chungah kan hmuh ṭhan ṭhiamṭhiam. Johan a ngan 11 a hme 44 ah. Mithi pa Lazarus cu nunnak a ngei, a tho, a tho bak ko kha. Lazarus came back to life, no doubt. Upon the summon of Jesus. And he was alive, yet still bound firmly with the grave clothes. A lu a hngawng cung zualnak puan, a hngawng tang in a ke tiang zualnak puan he a ruak puan zual bu in a tho. Nunnak a ngei. He was alive. He got life. He came back to life. However, he was still bound firmly with the grave clothes. He was not free. He was not set free yet. He was not delivered yet. A luat rih lo. Temtawnnak a ngei. A temtawnnak cu thlan puan dakaw si cu, ruak puan. Lai holh in cun ruak puan kan ti. Mirang nih cun the grave clothes an ti. Thlan puan ti a si. Dawtmi, nihin ah Lazarus a temtawntu cu ruak puan si. Nihin ah na ruak puan kha mithi pawl zualnak puan a si lem lai lo. Pakhat le pakhat kan ruak puan ai lo lai lo dakaw. Mino hna nan ruak puan le nu le pa hna nan ruak puan le ngakchia tlangval le hna ruak puan ai lo lai lo dakaw. Pumpak pakhat cio kan ruak puan zong aa lo lai lo. Jesuh nih nunnak a ngei cang, kal cang usih, a kal tak lo. Kal tak sehlaw a luat lai lo. Sau bik ni thum a nung a nung hnga maw? A thi ṭhan ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih zei a ti? Take off the grave clothes and let him go. Hallelujah. A luatnak ding lam kha a sial piak. Jesuh nih pa sinah lawmbia a chim hnu ah nunnak a pek. Cu lawng si loin a nungmi Lazarus nih luatnak a hmu. A unu le a hawile pawl nih a ruak puanpi cu an vun phuih piak ciammam i mithi pa Lazarus cu hlan lio bantuk tein taksa ṭha tein a dir i a nung i a Bawipa Jesuh caah a cawlcang kho. Hallelujah! Hallelujah! Dawtmi, cucaah Lazarus cu a luat i a kal kho. Let us give thanks to God so that we will also be delivered from any bondage. Give thanks to God and you will be delivered from any bondage. Any things shall be broken. Any bindings shall be broken. Nangmah ṭemnak cikcin vialte kha a cat dih ko lai. Cu tluk in ṭhawnnak hmual a ngeimi lawmh bia chimnak si. Hallelujah. Lawmh bia chimnak ṭhawnnak hmual a ngeimi a ngeihnak pahnihnak cu luatter khawhnak ṭhawnnak a ngei. Luatnak thluachuah phawt khawhnak ṭhawnnak a ngei. And you will have a breakthrough in your life. Don't we need breakthroughs in our life? Hi bantukin luatnak hi kan nunnak ah kan herh cio lo maw? Hi zawn ah kaa khat te. Salvation is once for all. Khamnak cu voikhat ah zungzal ca si. But deliverance is for every day. Luatnak cu nifatin ca si. Khamnak cu voikhat ah zungzal. Luatnak cu nifatin, nifatin, nifatin. A piangthar cangmi, Thiang Thlarau co cangmi zong Satan nih ruakpuan a phunphun in a kan thehnawh kho, a kan tem ṭhan kho. Cucaah luat lengmang kan hau. Luat lengmang nak ding ahcun thawngṭha chimtu hna, power tampi Thiang Thlarau power tampi ngeimi nih an ka campiak tikah ka luat te lai. Zeitik an rat lai kan thei lo. Nangmah tein luatnak lam na hmu kho ko. Cu luatnak lam pakhat cu Pathian sinah lawmbia chimnak hi si. Hallelujah. Ni fatin lawmbia rak chim, rianṭuannak zongah na dir buin motor mong buin, ni it buin nang hi hlan ah khan zunpun na ṭhut ah, rawl na chuan pah ah, inn na phiah i tansin na tuah pah ah khan lawmbia chim ko. Lawmbia na chim deuhdeuh, luatnak na hmu deuhdeuh lai. Hallelujah. Number 3. Pathumnak, lawmbia chimnak in kan comi thluachuah pathumnak cu increase of blessings. Thluachuah a karh. Thluachuah kan co cangmi karh seh ti kan duh maw? Tlo seh ti kan duh maw? Lawmbia tampi chim hna usih. A um ciami thluachuah cungah lawmbia tampi chim hna usih. Kan fale zoh in Bawipa sin lawmbia chim hna usih. An cacawnnak zoh in lawmbia chim hna usih. Pathian nih thlua kan chuah ciami hne le puan zoh in lawmbia chim hna usih. Ti le rawl a kan pek ciami cu lawmbia chim hna usih. Motor kan pek ciami cu lawmbia chim hna usih. Inn na kan pek ciami cungah lawmbia chim hna usih. Kha zoh hman. Johan a ngan paruk a hme pakhat in 13 tiang ah kan hmuhmi thil. Minung thong ah rawl a dangh hna Jesuh nih tlang cungah. Pa lawngte thong ah nu le ngakchia he cun thong hra zong an va si ko hnga. A tuanbia ka chim dih ti lai lo. Nanmah tein rak rel te u law. A ummi. Mino pa te nih chuncaw a rak i ken. Mino pa te nih chuncaw a rak i ken. Lawmh bia chim lei ka chim lai caah chuncaw ken i nun hrawmh lei kha ka chiah chung lai. Nan Thiang Thlarau nih tampi nan rel tikah in fianh te hna seh. A rak i ken i Jesuh sinah Andrew nih a rak ratpi. A rak ratpi Bawipa hi te lawng hi si. A lungdong tuk Andrew. Minung thong nga reng lo ei ding. Zeizat? Changreu hlum nga and nga pahnih. Nga pahnih le changreu hlum nga Bawipa sinah a rak ratpi. Andrew a lungdong, lungdong bu ten Bawipa sinah a ratpi. Dawtmi zei bantuk thil si hmanh tung ai kun. Na lungdongh bu zong khan Bawipa sinah ra ko. Hallelujah. Bawipa nih an zam tak lai lo, an tlik piak lai lo. Na ratpi mi kha an lak piak ko lai. Hallelujah. A ratpi i a cohlan. A cohlan. Changreu hlum nga le nga pahnih cu a lak i pa sinah a zoh i van a cauh i pa sinah lawmhbia a chim ṭhan. Father, I thank you for the provision. For the provision of five loaves and two fish. A um ciami cungah lawmhbia a chim ko hi. A tlawm tuk ka pa. Mi pakhat chuncaw pei si ko hi. Mi no pa pakhat chuncaw lawng pei si ko hi. Zeitindah a si khawh lai? Kharuah lungre thei in Jesuh nih Bawi ka pa karhter ko tiah a hal lo. A cammi cu ka lawm e ka pa. A um ciami thluachuah ah tampi lawm bia rak chim ko. Hallelujah. Hallelujah. A um ciami thluachuah lawm bia a chim. Jesus gave thanks to God the Father upon five loaves and two fish. Then what happens? The blessing increased amazingly. Amazingly. Wasn't that amazing? Wasn't that supernatural? Definitely, it was supernatural. Zeitin? Phung now, now serve the people. And the disciples began to serve the people. They kept on serving. The people kept on eating until they are full. All of them were full. An dihlak tein an khim dih. A dih lo kha. A dih lo. Then there was a surplus of 12 baskets full. Sei hlei nih a hlei rih kha. A til ṭawt kha chon hau. Sei hlei nih a hlei rih. One basket for one month. 12 baskets for 12 months. That means for one year. Lawmbia chim deuhdeuh kum khat ca na nunnak ding kha Bawipa nih ṭuanvo a lak cang ko kha. Cucaah a um ciami ah khan Bawipa ka chamh tinak in lawmbia chim law chamh kha cu amah rian si ko. Hallelujah. Karhter kha amah rian si ko. Hallelujah. Bawipa nih thluachuah an pek cangmi pahang keyboard tum thiamnak siseh, drum tum thiamnak siseh, music lei siseh, hlasak thiamnak lei siseh, chimrel thiamnak lei siseh, tuaktan thiamnak lei zong siseh, kha vialte thluachuah hna zong kha a karh thluahmah ko lai. Hallelujah. Kan nih cu ka cham law Bawipa ka pe law ti lawng tam deuh tam deuh lawmbia chim cang hna usih. Lawmbia Fapa Jesuh nih a chim i a um ciami thluachuah a kar. Kan nunnak ah Bawipa nih thluachuah um ciami kha karhter a duh ve. Cucu zeitikah a sin lawmbia kan chim tikah. Hallelujah. Palinak thluachuah kan comi strength or new strength. Thazang or thazang thar kan hmu. Cucu Nehemiah a ngan pariat a hme pahra. Hi hi cu Lai ca te ah ka duh. Hebrew ca zong in ka duh lo. Mirang ca zong in ka duh lo. Lai ca ko te ah hin ka duh ko. Mirang ca cun the joy of the Lord ka hin ka tial. Thanksgiving. The joy of the Lord is your strength. Hebrew le English ah cun mati khan um. Bawipa i aa lawmhnak cu nan thazaang tinak si cu. Hi ah hin cun Laica le in kei ka la atu hi. Kan i tlaihmi Laica in ka la. Laica in cun zeitin ah um? Bawipa ah nan i lawmhnak cu nan thazaang a si. Hallelujah. Bawipa ah nai lawm. Nai lawm tikah lawm bia na chim. Cu lawm bia na chimnak cu na thazaang a si ṭhan. Hallelujah. Lawm bia na chim lo deuhdeuh, na thazaang a zor deuhdeuh. Thazaang thar tlung seh ti kan duh si ahcun Bawipa sinah lawm bia chim hna usih. Israel pawl, Ezra nih a dir i platform cung in Pathian bia a rel piak hna, phung bia a rel piak hna, Moses phung bia. Pathian bia ning an nun lo ka an vun i hmuh an theih an hngalh tikah an ṭap an hram cang. Nehemiah nih ei ṭap hlah u, ṭap hlah u, ṭap hlah u, ṭap hlah u. Ni hi ṭah caan a si lo, i lawmh ni a si a ti hna. Hallelujah. Ni hi Thanksgiving Day a si. Hallelujah. This week is a Thanksgiving week a si. Of course, every day is a Thanksgiving day. Ṭap hlah u. Rawl zong i hrawm hna, i hrawm u. Bawipa i nan i lawmhnak cu nan thazaang a si a ti hna. Hallelujah. Si lawmh bia na chim tikah thazaang thar a tlung ko lai. Bawipa ṭhawnnak ka pe law ka ṭhawnter law tinak in Bawipa kai lawm e. Hi cun na ka cawnpi. Ka derthawm sihmanhsehlaw a ṭhawngmi Bawipa nangmah na ka kalpi caah Bawipa kai lawm ti law thazaang thar a tlung lai. When we give thanks to God, we receive new strength. Strength, what kind of strength? First, spiritual strength. Thlarau thazaang thar kan hmu ṭhan. Hallelujah. Thlarau thazaang thar a dermi kan um maw? Lawmbia tampi chim ko hna usih. Thazaang thar a kan pek lai. Mental strength, lungthin ṭhawnnak. Covid lio i tam deuh a thimi pawl kha lungthin a ṭhawng lomi an tam. Lungthin cu tluk in a biapi ve. Cucan na lungthin kha veng ti seh. Bawipa sinah lawmbia chim law na lungthin a herhmi ṭhawnnak thazaang kha Bawipa nih an pek lai. Hallelujah. Then physical strength. Na taksa pum ṭhawnnak a um lo ahcun zeitin ah Bawipa rian na ṭuan khawh lai? Na family caah zeitin ah rian na ṭuan khawh ve lai? Cucaah aa tlai dih. Cucaah Bawipa sinah lawmbia chim law na rawl ei ka zong tho ko lai cu. Hallelujah. Amah belte lawmbia chim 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 in rawl ei ah amen ti hnu bak ah rawl a thaw lo ti kha cu si ti hlah seh. Amen kha cancel ti hlah u sih. Amen kha Laimi cu mi tampi cu minute pakhat hlan ah kan cancel dih cu. Bawipa ti rawl thluachuah na kan pekmi kan ei cang lai na sunparnak ca amen. Kan vun ei e na bu a cet deuh na bu a hak deuh na me cite a tlawm deuh kan vun ti ṭhan kan amen pe kan cancel dih cang cu. Lunglawm tein ei ko hna usih. Hallelujah. Lunglawm te kan ei lai i pei cu cun kan ka thaw lai i kan taksa ca thazaang thluachuah kan pekmi ti le rawl kan hmu ve lai cu si ko lo maw? Hallelujah. Cucaah dawtmi Bawipa sinah lawm bia chim hna usih. Thanksgiving is an important part of life. Kan nunnak ah lawm bia chim hi a biapi taktakmi pakhat a si. Thanksgiving is both biblical and spiritual. Lawmbia chim cu Bible cawnpiakmi zong si i thlarau lei thil zong si. Thlarau lei thil zong si. Cucaah kan chim lengmang lai. Thanksgiving depends our relationship with God. Lawmbia kan chimnak nih hin Pathian he kan i pehtlaihnak kha a thuhter deuh. A thuk deuh deuh, a fek deuh deuh. Pathian he naa pehtlaihnak kha fek deuh seh, thuk deuh seh ti nu ahcun lawmbia tam deuh chim. Thanksgiving reminds us of our dependence upon God for our life, for our existence, and for our provision. Lawmbia kan chimnak nih a kan hngalhter ṭhanmi cu kan nunnak caah siseh, pehzulh in kan nun lai nak ding caah siseh, kan herhmi thilri vialte le til rawl vialte caah Pathian cu cawmtu a si, petu a si ti kha a kan hngalhter ṭhan. Pathian cungah kan i hngat timi kha a kan hngalhter ṭhan. Thanking God should be our lifestyle as children of God. Lawm bia chim cu Pathian fale kan si bantukin kan nun can ziaza a si awk si. Lifestyle. Let thanksgiving be your lifestyle. Hallelujah. Not murmuring. Phunzai kha si hlah seh. Lawm bia chimtu kha kan nun can ziaza si ko seh. Hallelujah. Let thanksgiving be our lifestyle as children of God. So when we give thanks to God, we receive new life. Pathian sin lawm bia kan chim tikah nunnak thar kan hmu. A kan chap thluahmah. We receive deliverance from any kinds of bondage. Temtawnnak, saltannak phunphun in luatnak kan hmu. And the blessings get increased. Thluachuahnak hna zong kha an karh thluahmah. Then we receive new strength. Cun thazaang thar kan hmu. Thazaang thar kan hmu. Cucaah dawtmi kan thinlung dihlak in with all our hearts, let us keep thanking God for who He is and for what He is. Kan Pathian cu aho a si, kan caah thil ṭha a tuahmi ca tiang ah khan lawmh lengmang ko hna u sih. Zei in kan thinlung dihlak in hallelujah kan hmurka leidang zong in chim lengmang hna u sih. Lawmh bia chimnak in kan comi thluachuah phun li Bawipa nih a kan zangfah i a kan pekmi nifatin te kan nunnak ah lawmh bia a chimmi kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nih kan bawm hram ko seh. Kan dihlak kan dir lai.